Шупашкарти Радужный микрорайонта пурӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Эппин, унти йӗркене тимлекенсем те ҫумрах пулмалла. Малтан саккуна пӑснӑ ҫивӗч ыйтусене татса пама микрорайонта тӗпленнисем Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районне ҫитмелле пулнӑ. Халӗ вара ҫак пулӑшӑва инҫете каймасӑрах полици хуралӗн ҫӗнӗ пунктӗнче тивӗҫме пулӗ. Вӑл Алентей урамӗнче вырнаҫнӑ. Йӗрке хуралҫисем ӗҫе пуҫӑнма хатӗр пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслерӗ. Радужный микрорайонта 10 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫак вырӑнта хваттер ытларах ҫамрӑк ҫемьесем суйласа илеҫҫӗ. Ача-пӑчаллӑ кил-йышшӑн тавралӑхра хӑрушсӑр пулни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Хӗрлӗ хӑю касса уҫакан ҫӗнӗ пунктра вара микрорайонти йӗркелӗхе те, лӑпкӑлӑха та тимлӗхре тытӗҫ. Полицийӗн ҫӗнӗ уйрӑмне муниципалитет программипе килӗшӳллӗн уҫнӑ. Малтан вара микрорайон ҫыннисен ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма Максимов урамне 4 ҫухрӑм ытла каймалла пулнӑ. Ку районта малтан участковый пункт пулман, халь ҫӗнӗ участковый пункт уҫӑлсан халӑхсене те лайӑх пулать и участковый ене тӗрлӗ вопроссене решать тума тоже лайӑх пулать. Ҫак пунктра капитан полиции Абрамов Александр Николаевич тӑрӑшӗ. Вӑл опытлӑ сотрудник, пӗтӗм вопроссене татса пама пулӗ халӑха. Микрорайонти 90 объекта видеосӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Вӗсене «Хӑрушсӑр хула» программӑлла комплекспа ҫыхӑнтарнӑ. Питӗ лайӑх. Кунта калайма ҫӗнӗ район, пек ҫамрӑксем пурӑнаҫҫӗ. Все равно ман шутпа кирлӗ япала вӑл. 10 000 ҫын пурӑнакан микрорайонта полицин пӗр пункчӗ ҫеҫ пулни ҫителӗксӗр. Малашлӑхра кунта йӗрке хуралҫисен йышне ӳстерме те палӑртаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫавӑн пекех Ленин районӗнче вырнаҫнӑ пасар урамӗнче те вырӑнти полицин уйрӑмне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Игорь Зверев.